Ulluinnarni nioqqutissat makku akii coronap Ukrainemilu sorsunnerup kingorna qaffattut appaaminnissaannut Naalakkersuisut RAL-imut 30 million koruuninik tapiissuteqarput. Nu er vi kommet frem til en måde, hvor vi mener, vi kan Nerisassat nioqqutaasut akiisa appartinneqarnissaat anguniarlugu tapiissuteqarluta aaqqiissutaasinnaasorisatsinnik nassaarpugut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ulluinnarni inuussutissat Ukrainemi sorsuttoqarnera coronallu kinguneri peqqutigalugit akitsupiloortut akikinnerulersussanngorput. Aningaasammi pisissutaasinnaasut naleerukkiartornerat innuttaasunut kalluaaneqqunagu Naalakkersuisut Royal Arctic Linemut 30 million koruuninik aningaasaliipput. Makku nioqqutissat akii qaffakkaluttuinnarput. Nu er vi kommet frem til en måde, hvor vi mener, vi kan Nerisassat nioqqutaasut akiisa appartinneqarnissaat anguniarlugu tapiissuteqarluta aaqqiissutaasinnaasorisatsinnik nassaarpugut. Aaqqiissutissarlu tassaavoq. Så vi har fundet en model, hvor vi vil indgå en aftale med RAL. Nillataartunut qerisunullu nunatsinnut assartorneqartunut avannaanullu assartorneqartussanut RAL-ip uuliamut tapiliussaata appartinnissaanut isumaqatigiissuteqarniarpugut. Nioqqutissat akii appartinniarlugit Royal Arctic Linep assartuinermut akigititai apparneqartussanngorlugit 30 millioner koruuninik Naalakkersuisunit aningaasaliiniarput. Atsiugassarli RAL-imit suli atsiorneqanngilaq. Aningaasat naleerukkiartorneranni taama aaqqiiniarneq Nathanielsenip pisariinnerpaanerarpaa. Det er ret vigtigt, for det er her nu, folk har brug for hjælpen. Pingaaruteqaqaaq, inuimmi massakkut ikiorsiissuteqartoqarnissaa pisariaqartippaat. Aaqqiissutissamik allamik nassaarsimagaluarutta ikiorsiissutit piareersarnissaannut allaffissornikkut piffissangaatsiarujussuaq atorsimassagaluarparput. Aningaasat pisissutaasinnaasut naleerukkiartorneranni Naalakkersuisut aaqqiissutissatut toqqaalernermi nerisassat akiinik appaanikkut innuttaasut tamarmik iluaqutigisinnaasaanik aaqqiissuteqarusupput. Den her model tænker vi Aaqqiissutissaq tamanut iluaqutigineqartussaasoq eqqarsarpugut, aammali isertitakinnerusunut iluaqutaasussaavoq. RAL-ip assartuinermut akigititatik piaartumik appartissinnaallugit oqaatigereersimammassuk nioqqutissat akiinut sunniuteqapallannissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisup neriuutigaa. Jeg har allerede holdt møde med Niuertut ataatsimeeqatigereerpakka, taakku tungiminniit qanoq sukkatigisumik aaqqiivigisinnaaneraat eqqartorlugu. Taamaammat neriuppunga nerisassat akiisa apparneri piaartumik malugisinnaalerumaarigut. RAL-imut aningaasaliissutigineqartussat 30 million koruuniusut nunatta karsianit toqqaannartumik aaneqarput. Ukiullu naanerani amigartoorutaasutut takuneqarsinnaassasut Naaja Nathanielsenip oqaatigaa. Ullumi pisut annertuut ilaat ukiat tamaasa aamma pisartoq saaginnariartigu. Inatsisartummi ukiakkut ataatsimiinnerat ammaanersiorneqarpoq. Partiillu Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut tamarmik siunnersuutitik Inatsisartunit oqaluuserineqarnissaat qilanaaraat. Assigiinnarpassuarnillu suliaalu tamaasa qanoq issusialikama. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaat aallarnerlugu Inatsisartut Naalakkersuisullu Annaasisitta Oqaluffiani naalagiaqatigiipput. Nuummilu siallerluni anorersuarpoq. Uniffiginaguli Inatsisartut ataatsimiittarfianukarnerminni anorersuarmut assoqalisimaartut takusinnaavasi. Assoqalisimaaginnartanngillalli. Tassami Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaminnut oqaluuserisassanngortitat maani ataatsimiittarfimmi oqaluuserinissaat qilanaarivaat. Soorlu nalerinermi ilinniarfimmi nalunaarsiortoqarnissaanut imminut pilersorneq pingaartitarnertik tassuunakkut aamma akinut tunngasuni aamma iluaqutaasinnaaneranut takorluugaqarpoq. Danmarkiminngaanniit oqartussaaffimmik nunatsinni angerlaaneqarnissaanut tunngassuteqartuni kisianni aamma innuttaasut atugaasat pitsaanerulernissaannik anguniagaqarluta. Taamaattumik aningaasarsiornitta patajaatsumik ingerlaqqinnissaanut suleqataanissarput taanna Siumuminngaanniit pingaartipparput. Siunnersuutigut 21 saqqummiunnissaanut kisianni aamma aningaasanik inatsit qilanaaraarput. Tassa qilanaarivarput oqallinneq aallarteqqinnissaa allannguinermut aqqutissiuinissamut. Siunnersuutivut. Taamani naatsigisumik immaqa kingorna siunnersuutit oqaluuserineqarnissaat. Partiillu Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni angorusutaat assigiinngitsuupput. Nunatsinni nerisassanik ulluinnarni atorfissaqartitanik sapingalinnut unammilleqatigiinnerusumik aaqqissuussinissaq aki unamminarnerusumik inissisimalersinnaanissaa eqqarsaatigalugu unammillernartumiittuaannartut. Innuttaasut tamakkua qulaajaaffigineqarnissaannut tunngasut. Nunap inuisa ulluinnarsiutaanni tigussaasumik allannguiartorneq aallartisassallugu. Tassami massakkut angunikuusat ilaleqqillugit naammaginanngimmata uniffigiinnarlugillu inissisimasinnaannginnatta. Inuiaqatigiinni oqilisaanerit, inuiaqatigiinni pingaartumik akunnattumik isertitakinnerillu inuuniarnerannut oqilisaaffigineqarnissaa angorusuppagu. Taanna saniatigut inuussutissarsiutitigut inerisaaneq, ineriartortitsineq, nunatut aningaasarsiorluarnerunissarput qulakkeerusullugu. Innarluutilinnut tunngasunik siunnersuuteqarpugut. Aammalu suliffeqarfiutitta ammasumik periuseqarnissaannik qulakkeerinnittussinik assigiinngitsunik siunnersuuteqarluta. Tassa siunnersuuteqarpassuaqarpugut, taamaattumik taakkua oqaluuserinissaannut qilanaarpugut. Angorusunnartorujussuuvugut taama isumaqatigiilluta aningaasanut inatsit isumaqatigiissutigisinnaagaluarput, tassani inuiaqatigiinnut pingaarnerpaaq inatsit partiit tamarmiullutilluunniit peqataaffigisinnaappat soqutigissaguaqaaq. Siunissaa qanoq isikkoqassava? Inatsisartut ukiaanerani 27-eriarlutik ataatsimiissapput. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni siunnersuutit 31 Naalakkersuisut tungaanninngaanniit Inatsisartunut naliliiffigisussanngorlugit suliassanngortinneqarput. Aningaasanut inatsit eqaassanngikkaanni suna pingaaruteqarluinnartutut salliullugu Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni naammassisimassallugu neriuutigineraa Naalakkersuisut siulittaasuat aperineqarami ima akivoq. Pingaarnerpaatut naammassissasoq tassaavoq siunnersuutit taakkua tamarmik inuiaqatigiinnut siuariartuutaasussaammata taakkua iluatsinnissaat. Aammalu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu atukkanut pitsanngorsaataasussat aammalu ilaatigut soorlu meeqqat pillugit inatsit nutarterneqartariaqalersimasut ilaasa nutarterneqarnissaannut alloriarnissat. Aammali aningaasarsiorfigisassatta nutaat assigiinngitsut avataaninngaanniillu aamma pilersorneqarnitsinninngaanniit isumalluuteqarnitsinninngaanniit annikillisaataasussat tassalu erngup nukissiorfiliornissaanut aalajangernerit siorna. Taakkua aningaasalersorneqarnissaannut siammasinnerusumik toqqammavissiinissaq aamma aaqqiiviginissaat taakkua aamma neriuutit ilagivaat. Inatsisartut novembarip 24-ata tungaanut ukiakkut ataatsimiinnissaat pilersaarutaavoq. Inatsisartut sammiinnarallarlugit Siumumiit Aslak Jensenip Inatsisartunit ilaasortatut tunuarneranut tunngasoq takusaqarfigeriartigu. Oqalugiartarfiup pingaarnersaami. Aslak Jensen Inatsisartunut ilaasortatut tunuarpoq. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap tunuarnera ukiakkut ataatsimiinnerup aallartinnerani ullumi nalunaarutigineqarpoq. Aslak Jensenip Inatsisartunit tunuarniuteqarnini Inatsisartut siulittaasoqarfiannut ullaaq tunniussimagaa Siumumiit tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Tassanilu Aslak Jensen ima issuarneqarpoq. Inuttut aqqusaarsimasakka pissutigalugit taama aalajangersimavunga. Aalajangerneq tamanna uannut soorunami imaannaanngilaq. Tamanna isumaqanngilaq politikki qimakkiga. Kisianni tassa qinikkatut sulinera unitsikkallassallugu aalajangersimavunga. Tamannalu ataqqillugu paasineqassasoq kissaatigaara, Aslak Jensen taama oqarpoq. Siumut Inatsisartunut ilaasortaataanut allannguisoqartariaqalernera pissutigalugu partiip siulittaasua Erik Jensen Inatsisartunit sulinngiffeqarallarsimanerminit atorunnaarsitsigallarniarluni Inatsisartut siulittaasoqarfiannut qinnuteqarpoq akuerineqarlunilu. Erik Jensen Inatsisartunut ilaasortaanermi saniatigut ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisuuginnassaaq. Nuummi ullumi Ulluni kingullerni silarlunnera silaannakkut angalaniartunut 1145-nut eqquisoq Air Greenlandip arfernup qaangeraa nalunaarutigaa. Nuuk ippassaq ullumilu silarluppoq, timmisartullu ullumi angalasussaagaluit tamarmik taamaatiinnarneqarput. Ippassaq angalasussaagaluit ilaat suli aallarsinnaanngimmata Air Greenlandimut ilaallutik angalasussat 1145 eqqugaaqqapput. Aasaq silarlunnera timmisartullu teknikkeqarnerat peqqutigalugu silaannakkut angallanneq aamma unittuujusavippoq, angalasullu tusindit aamma eqqugaallutik. Kangerlussuaq aasartulli aamma ingerlariaqqinneq ajulertunik ulikkaarpoq, timersortarfillu unnuiffissaqanngitsunut atorneqartariaqarsimasoq Air Greenland allappoq. Angalasussat 1145 amerlanersaat Danmarkimiit Danmarkimullu angalasussaapput. Taakkulu apuunnissaat anguniarlugu Air Greenland timmisartunik marlunnik sapaatiuppat attartussalluni aamma nalunaarutigaa. Islandimit nutaarsiassaq maanna sammissavarput. Angutimmi islandimiut sisamat 30 missaannik ukiullit peqqaarniisaarniarlutik pilersaarusiorsimasutut pasineqartut politiit pingasunngormat tigusaraat. Islandimi politiit tusagassiortunik ippassaq katersortitsigamik taama nalunaarput. Angutit sisamat assini ukunani ippassaq unnukkut assilineqartuni takusinnaasagut Islandip naalagaaffianut peqqarniisaarniarlutik pilersaarusiorsimasutut pasineqarlutik tigusarineqarput. Sakkussanik tunisassiorsimanerat tuniniaasimanerallu tigusarineqarnerinut peqqutaaqataavoq. Taakkuinnaanngillalli. Sakkussanimmi tusindilikkaanik soorlu aallarteriaannaasunik imassanillu amerlasuunik sumiiffinni assigiinngitsuni toqqorsimasaannik politiit arsaarinniffigaat. Suliaq maanna misissorneqaleruttorpoq, tassungalu atatillugu nunani allanit attuumassuteqartoqarnersoq oqartussat nunani allaniittut attaveqarfiginerisigut Islandimi politiit misissuileruttorput. Norðurlandasamstarfið. Politiit nunanit allaneersut attavigineri uppernarsarsinnaavarput. Nunani avannarlerni suleqatiginerusagut pingaarnerutippagut Europolili aamma suleqatigalugu. Nunanit tamalaaneersut allat aamma tamaasa attaveqarfigaagut, taamaaliortariaqarpugut pisoq una pilersaarutigineqartullu suliarisartakkatsinnit allaanerunerat pissutigalugu. Hérna, leitum þangað sem við teljum að við þurfum. Peqqarniisaarluni saassussinissamut pilersaarusiornermut siunertarineqartoq maannamut oqaatigineqarsinnaanngikkaluartoq Islandip naalagaaffianut suliffeqarfinnut assigiinngitsunut Islandillu innuttaasuinut saassussiniarnerusimagaluartoq politiit tusagassiortunik katersortitsinerminni ilanngullugu oqaatigigaat TV 2 allappoq. Nunani allanit nutaarsiassat sammiinnassavagut New Yorkimi, Iranimi Japanimilu pisut ilaat takusaqarfigeriartigit. Ukrainep russinit sakkutuuliaanera Putinimit akisussaaffigineqartariaqartoq, tamannalu nunarsuarmiunit taamatut isigineqartariaqartoq, Amerikamiut nunanut allanut ministeriata Antony Blinkenip Naalagaaffiit Peqatigiit ukiumoortumik ataatsimeersuarneranni kaammattuutigaa. One man chose this war. Sorsunneq una inuup ataatsip toqqagaraa, inuullu ataatsip unitsissinnaavaa, Ruslandimi akiuukkunnaarpat sorsunneq unissaaq. Naalagaaffiit Peqatigiit ataatsimeersuarneranni sakkortuumik akerleriittoqarnissaa ilimagineqareerpoq. Tassami russit nunanut allanut ministeriat Sergej Lavrov, ministerit nunanit killilerneersut allat, taamatullu Blinken inersuarmeeqatigisussaammassuk. Ukrainellu kangisinnerusortaani russinik illersuisut naqisimaneqarsimaneri Lavrovip ataatsimiinnerup aallartinnerani nassuiaatigaa. Nunallu aqunneqarnera nazistit aqutseriaasiannut assersuullugu. غیر رسمی در وقایع چند روز اخیر متاسفانه Iranimi arnap 22-nik ukiullip Mahsa Aminip assuarnartumik atisalersorsimanini pillugu politiinit sapaatip akunnera kingulleq tigusarineqarnermi kingorna toquneranit akerliussutsimik takutitsinerit aallartittut siaruaakkiartulertorput. Mannalu tikillugu illoqarfiit ikinnerpaamik 50-it akerliussutsimik takutitsiffiusut Reutersip allaaseraa. Akerliussut akornanni qulingiluat toqusimasut Iranimi TV-qarfiup ippassaq aamma saqqummiuppaa. Iranimi arnat silamiitillutik nasartaateqarnissaat timimullu attuumanngitsunik atikkersorsimanissaat inatsisaavoq. Akerliusullu akornanni arnat nasartaatitik peerlugit ikuallattaraat inoqatinut attaveqaqatigiittarfinni takussaavoq. Coronavirus tuniluutsinnaveersaarniarlugu angalanernut killilersuutit nunatsinni qanga atuukkunnaarsimanersut eqqaamajuminaatsikkukku tupinnarpallaanngilaq. Qanittumimi tamanna pinngilaq. Taamaakkaluartoq Japanimi coronavirus tuniluutsinnaveersaarniarlugu sukannersumik killilersuinerit kiisami qasukkaami sinneqalersut ministeriunerup Fumio Kishidap New Yorkimi tusagassiortunut katersortitsinermini nalunaarutigaa. 平和国家として、 Japanimut tikittartut amerlassusaat oktobarip 11-niit killilersornaassavagut, inuit ataasiakkaat tikittarnerat killilersorunnaarlugu. Visummilu aalajangersimasoq atorneqarsimassavarput. Avataaniit takornariat killilersuiffigiunnaarnerisa saniatigut Japanimi takornarialerisut sukannersumik killilersuinerup nalaani eqqugaasimaqisoq tapersersorniarlugit nunami innuttaasut takornariarnissaannut oktobarip 11-niit immikkut neqerooruteqarfigilissallugit ministeriunerup ilanngullugu oqaatigaa. Angallanneq takornariallu samminassavagut, tamatumuuna nunatsinni. Takornarianimmi angallassisartut Tasiilameersut Sermilik Adventures Visit Greenlandip takornarialerisunut ukiumoortumik nersornaasiuttagaannik Greenland Tourism Awardsimik ukioq manna tunineqarput. Sermilik Adventures 2019-imi pilersinneqartumi piginnittut nersorniarneqarnissartik naatsorsuutigisimanngikkaluarpaat. Tasiilami takornariartitseqatigiiffik Sermilik Adventures 2019-imi pilersinneqarmat aallartitseqataasup Tobias Ignatiussenip nersorniarneqarnissartik ilimagisimanngikkaluarpaa. Tuppattunnaqaruutsuaq imanna inuulerama eqqarsaatigigaluarpaa tamatuma tuaasiit, taama nangileqatsaliva, aammalu eqqarsaatigigaluanngilara nersornaasingaanittaq. Tobias Ignatiussenimi 2019-ip tungaanut piniarnerinnarmik inuussutissarsiuteqaraluarpoq, unalu arnaq taamani Tasiilami peqqissaasutut atorfeqaraluartoq Lena Christiansen suleqatigalugu takornarianik angallassisalerniarlutik aalajangersimapput. Taamanili corona pissutaalluni takornariaqarpianngimmat meeqqanik inuusuttuaqqanillu Tasiilap eqqaani angallassisarlutik aallartissimapput. 2019-imi aallartippugut taamanili corona nattiittuili. Taava taamaattumik takornariaqanngingajavipput taamani peertalilagu. Kisianni attalu sanginnikuuvugut nersortut inuusuttuaqqat angatattarnikuuarput. Takornariassaqariannginnatta. Ukioq mannamiilli Sermilik Adventures Tasiilap eqqaani takornarianik angallassisartuullutik aallartilluarsimapput. Mangileqaaq maajimi franskit umiarsuaat takornartut tigusiutaattoq tikippoq, taannalu tuttutsimaarput illoqarfimmiit peqaliitsugut qangutsikkut, iniskuularikkut, aalisartittugut. Suliaqaraagut kisianni manngileqaarnertigut taanna umiarsuaq, umiarsuaq tigeqattaarmat sulittuartaqaraagut. Nunatsinni takornariartitseqatigiiffiup Visit Greenlandip takornarialerisunut ukiumoortumik nersornaasiuttagaa Greenland Tourism Award Air Greenland suleqatigalugu tunniunneqartarpoq. Sermilik Adventuresimiit Tasiilami kulturikkut ingerlatallit assigiinngitsut soorlu erinarsoqatigiit, tivasartut eqqumiitsuliortullu suleqatigineqarnerat isiginiarneqarluni nersorniarneqarput. Nersornaat 10.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Aningaasallu siuarsaanermut isumassarsiornermullu atorneqassasut Sermilik Adventuresimiit pilersaarutaavoq. Tobias Ignatiussenilli nersornaat sulinerminut kajumissaataaneqarpaa. Navianga atanngertunnavianngilara, inuunera atanngertunnavianngilara taanna pituuvoq. Kisianni soorunami kajumissaalaaruk. Greenland Tourism Awardsimut innersuunneqartut allat tassaapput Arctic Living Ilulissat, Dog Sleds Taxi Sisimiuniit, Hotel Syma Aasiaat kiisalu Qooqqut Nuan. Takornariaqarnerup iluani suliffeqarfiit piujuaannartitsinissaq tunngavigalugu suliaqartut aamma sillimaniarneq, pitsaassuseq, avatangiisit nutaaliorsinnaaneq inuiaqatigiinnilu akisussaaqataaneq qitiutillugu suliaqartut nersorniarneqartarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Nutaarsiassiinerpulli naatinnagu Tasiilamut tunngasumik allarluinnarmik ilanngussaqalaassaagut. Tasiilamimi aqagu arfininngornerup unnukkuani unnuaanilu sekundimut 50 meterit tikillugit piterarnissaa aarlerisaarutigineqarpoq. Tamatumunnga tunngatillugu Kalaallit Nunaanni Politiit aammalu Sermersuumi upalungaarsimasut innuttaasut angerlarsimaannaqqullugit kiisalu mianersoqqullugit kaammattuipput. Tappavaniittusi mianersorisi tamassilu unnuk naalluarisiuk.